Sælverði og verið velkomin í Blöðusmiðna. Í dag þá ætlum við að nýta Watson Fancy í svona þingvalla útgáfu, stórri kúlu og kraga og til þessum að balki. Og við erum að nýta þetta á sem sé, hvað er þetta, hérna, Tradition of Nymph, númer 8. eða 10, þið getið nýtt þetta 8, 10, 12 bara því hvað þið viljið á hana RX kroka og ég að nota svartan sem sé Semperfly Nanosilk 50 denier en við byrjum á því að henda tunnunum þetta niður þetta pínu balki í fluga þannig að þetta tekur smá tíma en vel þess virði að læra aðferðirnar og á því að þetta fyrir leikinu og við viljum hún endist og ætlum við að hérna hafa hann að þóldi þykka og hún að veglega ég nú bara með hérna einhvers konar bómullaband innan úr ykkur drasli þau getið nota hvað sem í þetta sem við erum að gera núna en það sem sé undirbúkur á fluguna og já, kúlan sem við erum að nota þetta 3,8 eða 4,3 eða 2 ég man ekki þetta silfur kúla Það brass reyndar ekki tungsten. Þá vefjum við þessu sjáðið svona, cirka hingað, milli oddsins og agnaldsins cirka. Við erum svona okkur aðeins inn hérna yfir lið, svona. Og svo vefjum við þessu hérna fram á við. Þetta sem sé undir búkurinn á flugunni. Svona, klippum þetta í burtu hérna og næsta skref silfurvír á hluguna og hann hér, við erum að nota sem sé 0,2 mm silfurvír og það þetta sem ég búin að klippa hérna niður. Ég hentu það stærð, við bindum vírin hérna bara niður. Látum að enda þetta niðri, sjáðu þið. Það verður aðeins fallegri þegar við reisum hann upp í flugun og eftir. Og að því vorum nú að tala endingu á þann á flugunni, þá erum við hæfi, á því þetta fyrir þingvelli, að lakka undir þetta. Og við erum bara að nota gamaldags old school veniart eða svona sellósa lakka ykkur þegar við eigið í þetta. Og lökkum þetta þannig að búkurinn verður þetta. Þetta ekki í sér lakkið. Svo fer þetta bara undir eins og við vitið litinn á flugunni. Hún er rauð og svört skipt en það ekki það því að lakka þetta og bómullin drekkur í því og þetta verður bara til þess að flugan verði sterkari. Ég hef nú verið latur við þetta í vídeoanum, ég við ekki það að lakka fluguna en Ég mæli náttúrulega með að fólk lakki allar flugur svona. Við byrjum á rauðum lit, það rautt árorgat, 321, númer á því. Það þetta kaupar nokkla típur rauðum lit. Það festum við hérna niður. Það alveg hérna aftan á hann. Vörum við með tunnan. Svona cirka bát fyrir miðju. Svo kemur rauði liturinn hérna yfir þetta. Og þegar við vefjum honum þá vorum við að passa okkur að vefjum ekki og flatan heldur. Þannig að þetta byggist hún upp sjá við þannig að vefjum honum allir þétt. Við sjáum hvernig lakki klessist út úr þessu. Þannig vil ég hafa þetta. Svona. Grípuðu þetta með tölunum, föstum þetta niður hérna, klippum svo þennan gæði burtu, þannig að alltaf að taka til að sjá því, vefið sig hérna fram, minni kverk og tilbaka þá rennur þetta ekki fyrir þig neitt. Næsti litur á hana, þá svart árorgar, það númer 310, kynum það til leiks.
því lík inn á skipting. Og Watson fanns hér náttúrulega, þetta náttúrulega upphæðlega sko votfluga eftir hvað Donald Watson hætti hann heiti, ég man þetta ekki. Þetta séð það enn á fós.is, síðunni á Kristjáni. Mikill mestari fyrir formaðar ármanna, fóru heimsóknanum daginn, mjög skemmtilegt spjallið Kristján. Það óhætt að segja að hann sé margfróður um veiði og vatnaveiði. Kemur ekki að tóma kofana þar. Svona. Þá þetta fast og klippum sem sé þetta í burtu hérna. Opnum og skerum. Sumpum við vírin yfir þetta. Ég gagstaði átt við allt efni sem á búknum. Flest mér styrkur úr hún og þannig segir þær og ég heldum okkur við það. Svona og einn í viðbót. Það var því styrsta lagi þetta. Svona. Tóðum aðeins í hann hérna. Svona. Tryggjan. Það var með vörugir. Og svo. Þessi ég. Fáðið sem sé hérna hreinlega þá skurðin á vírnum í stæðan fremur skæri en það bara hann að snúa hann af þegar hann að helikopterin af. Og til þess að klára þessa flugu þá ætla ég að henda í smá hérna peacock kraga á hana bara með tveim kvönum. Fáum við smá kraga á hana hérna framan. Sjáum við hvað þetta gerir fyrir flugurinn. Það kemur hana smá. Bólka á þetta látum þetta duga. Og að því að þetta Watson Fancy og við viljum hún endist alveg von og viti. Þá getum við gert eins og sem þið getið láta hana vera svona. Og þetta dugir alveg. En ég ætla nú að taka mér þetta smá bessalegi og henda á hana ufaflými við búkinu á hana. Og ég að nota bara í þetta þessi svona fulling mill ufresin og þá setjum við það á hérna búkin sér við þið. Þetta kemur til með að styrkja fluguna, setjum ekki á þykkt lag í einu. Núna látum þetta duga. Svo þarf að dreifa þessu á búkin. Og til þess hef ég verið að nota bara tannstöngla hérna. Það er með að talvega þetta varum að kraga. Þetta tekið og drift þessu séu við með tannstönglunum út allt það sem við viljum að ufaflými fari á. Það er það hylji allt. Til í allan búkin. Við förum kannski svona auka umferð með límunu ef þetta dugir ekki til við bara sjáum til. Svona. Þá við bara skapa þetta. En eins og sem þetta þarf ekki að gera fyrir hvernig vilji. Hún dugir alveg og er fín. Það er að segja fín ef hún er nýtt bara svona. En ufaflými, það er svona bara ef við viljið fá hana aðeins sterkari og aðeins hérna meiri glans á hana. Það er setni hérna umferðina með líminu. Svo verður að passa ykkur með þetta líma er ekki að vera ekki með þetta þannig að hérna að þetta fara að þrengja að öngulbögnum á önglunum, skiljaði mig. Þannig að plássið hérna á milli fara ekki að þrengjast of. Við sjáum við, nú er þetta komið sko svona, sjáum við. Hún verður pöttulegri við þetta, við erum að viðkynna það.
Svona. Og það er að steikja þetta alveg ákveðsins tíma. Fintan 20 sekundur, segja þeir, með þetta lím, sko. Og til þess að klára þetta, því þetta svona pínu, takki, stiki, þá bara Solaris Bonecure yfir þetta. Til þess að þá meiri glans á þetta og klára umfyrirna alveg, sjá ég, svona. Þetta bara svona. Þetta sem ég nota nú verðilega alltaf að lakka flugurnar. Og hann böðu við hana bara í hérna svona og hann vil hljósa þessu hérna. Þá flugan voru klár því með ég til að gera sáskjöldur á rásinni sem þetta like á vídeo og deila því og allt það en og styrkja rásina því sem við lýsingu hvernig að gera það niður í lýsingun á vídeonu og samt uppskrift á flugunni en þangað til næst og bara sjáast í hans og kátt í næsta vídeo. Hverjir?